Ang Ginoo madahaiyo. Pagbasa ti kangan Santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Binaya Jesus sa nga dapit, nga nagligid hiya han baybayon han lanaw han Galilea. Sinagkahiyahin pungtod ng liningkod. Kinarani haiya ang kadaman nga mga tao, nga nagdarahin mga piay, mga buta, mga lulid, mga ngula, nga damo pa nga mga magsakit. Ngan gindaranira at ilan ni Jesus, ngang gintambal hiraniya. Nahipausan mga tao han pakita nira, nga nagpakayakan na ang mga ngula, nagkaupay ang mga lulid, nagpakalakat na ang mga piay, nga nagpakakita na ang mga puta, nga gindayaw nira ang Diyos sa Israel. Gintawag ni Jesus ang iya mga tinunan nga ginsiring, naluluoy ako hindi nga mga tao, kay kaupod hiranakon hintulo na kaadlaw, nga waray nahira pagkaon niya na. Diri ko karuyag paulion hira, kundi ri anay magpakakaon, kay bangin mahirap ta hira di dahadalan ay hira panguli. Nagpakianaan mga tinunan haiya, din man kita makakaagihin igo nga pagkaon dinhi hini nga kamingawan, base ipakaon hini nga mga tao. Pipira pa man aniyo tinapay, nagpakianang Jesus. Binaton hira, pipitulan na kabugos, nanin pipira nga gutiay nga mga isda. Pinapanlingkod ni Jesus sa tunaan mga tao. Niyan ginkuha niya ang 7 kabugos nga tinapay, kanan isda, nga nagpasalamat hiya ang Diyos. Ginpinit-pinit ini niya nga niginhatag ang iya mga tinunan, nga nigindurot liwat nira ngadto ang mga tao. Nangaon hira nga tanan nga nagkabubusog. Nakatirok pa ang mga tinunan, inpito kaalat ang mga salin. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pagdayaw ka, Kristo.